John G News Live kelang arat do-an aphan pini ningkang samakar dam pajirlo, lasi pini abirta chini pon ik tha. Rong tong iklo jo, langmepik. Ilitum Karbi ejutang edhorom pute lahenlo. Ilitum akhei kereng ikji lang lasi. Cherap chetu ta dopik, riso nimso ta dopik jo, aklim bangphar. Samukjuli. Lake Samukjuli unit atumlo. Jo methang methang apindeng pen van ne kelang me. Lasi kevangji dolang atum pusitame vang paprap mo. Non ke jo rong ketong angdeng lo. Ya? Ya. Benar. Jo lake John G atumlo. Dak vanglo. Lake Salaikhati Zone unit atumlo.